pana bhikkhu yāva tatiyaṃ anusāviyamāne saddhammanussatiṃ āpattiṃ nivākareyya. Sammajānupussavādo sā hoti. Sammajānupussavādo kho pana āyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā tasmā saddhammānene bhikkhunā āpannena visuddhāpekkhena santi āpatti avikkatabbā, vikkatissa phāsu hoti. Tatrime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsāya samāpanno sikkhāpaccakkāya dubbaññaṃ anāvigatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, naṃ so tiracchānagatāyapi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā arañño adinnaṃ theyyasaṅkhātaṃ ādiyeyya, yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ gahetvā hadiyaṃ vandiyaṃ vā pabbahiyaṃ vā corosi bālosi maṇhosi thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ ādiyamāno ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā paropeyya, satthahārakaṃ vā sapariyeseyya, maraṇaṃ vā annaṃ vā saṃvareyya, maraṇāya vā samādapeyya, abhabbo parittaṃ, kiṃ tuyhiṃ iminā pāpakena dujjīvitena, matante jīvitassāyoti. Iti cittamano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇaṃ vā annaṃ vā saṃvareyya, maraṇāya vā samādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ